Rohingya Meyu Media Group or member, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram bái, bála asó buli acá gorí, ar bála tákile dua gorí. Yar bade yián dukkán Rohingyar dasi beci perecani hóbor bái ókkol. Hálot dasi dekíle feçó fure, sinta yó lage. Rohingyar dasi murubbi óite loi, ar duniyar dasi dhoóñr dhoóñr siyasotor mahér óite loi, engori mana gorédde Rohingya maa boin baf bái ókkol zará refugee camp or maze asó ar góror bútore asó. Onora tiañ di foicá di dase beci no kiniyó. Engori mana gorédde Malaysia zaibar cokkoror maze nize baze tiañ foicá diyóre dase firing zen oinno thal maze zaf diyóre foran di bole endilla hálot dehá zar. Dehátalla beci perecani hálotor maze hóbor yiánore tolazona gorí diyé de bái ókkol, Allah yínottú basai rakók umike. Ere uottú headline maze lekí de Laputa hoó de ekkán elakar nam, cóoror nam. Laputar maze dase nenganda athá uthá mani decór honó ekkán sobut sára, mani athá uthá sára manúic 70 zonor uore manúic dase dóra foijjé. En hoiyóre headline maze lekí. Yián ise lekí de Augustor 5 tarík 2023. AOD Daing hoó de, AOD Daing elaka maze, Laputa hoó de ekkán cóoror elaka maze, Pinsalu hoó de ekkán cóor. Pinsalu cóoror elakar Kainsong hoó de ekkán farar nam. Kainsong fara, yiánottú bole 4 mail dure somudror maze, injilor but, injilor butor uore, mani nenganda athá uthá sára, honó ekkán sobut sára, athá uthá sára, 72 zon manúic dase goto hailla Augustor 4 taríkor din dóijje buliyóre hóbor faa giyé, zana giyé, en hoi lekí. Yián ise lekí de zin manúic dóijje ítara dase nenganda athá uthá ítarattú honó ekkán sobut nai. Honó ekkán nai, nenganda athá uthá nai ítarattú. Manúic ei nam maze dase mortuan óiye de 67 zon. Maiyafuain óiye de fañs zon. Manúic iín ehón Laputa hoó de cóor yiánor maze dase manúic iínore bon gorí raikké buli zana giyé hóbor. Yián ise lekí de goto hailla din beinna dase dóijje, iínor dase fulice ítarar bule dóijje de, ítarar ziyán injilor no accíl, but accíl, yián injil bule hóraf ói giyé goi. Injil hóraf ói zaiyóre dase e sagoror maze bácer. Ítarar dase fulic ókkole zaiyóre dase matanga gorí dóijje buli zana giyé. Yar bade ítarare dóriyóre dase Laputa hoó de yián Laputar dase Pulong hoó de ekkán fara yiánor maze dase, hailla ítarare matai niyé, ere dase yián, Laputa farar dase, Laputa farar maze ítarar dase, ziba Ausuri mu asé, íba dase ítarare, ere raikké buliyóre, ziba, Ausuri mur dase dhake asé de uggúa, mani hase asé de uggúa maincé hóbor yiánore hoiyé hoó de. Hagiyot hoó de óile manúic iínore dase dóri loi zai, ei Laputa hoó de yiánor elakar, dase Pulong hoó de fara yiánor maze dase ítarare, mani fulice bon gorí raikké, en hoiyóre, fulicor uggúa dhake asé de maincé hoiyé hoó de. Yián ise lekí de, ziín dase, injilor butor uore dase, mani, dóijje athá uthá sára, ítara bule Bangladecóttu Malaysiar maze zaibolla buli ham horos gorí háibolla buli dase ítara endilla zadde manúic iín dase injilor no ziyán accíl, injilor but ziyán accíl, e but yiánor injil íba hóraf ói zaiyóre bule doriyar maze bácer de endilla, dekíyore military ókkole dase, yani Bormar rastoত dase ziín zimmadar ókkol accíl, doriyar maze ítara zaiyóre dase manúic iínore dóijje, en hoiyóre hóbor faa giyé en hóbor. Yar bade ehón manúic iínore dase Laputa hoó de yiánor, yián cóorot, mani, zimmadar ókkol asé, mani ítara dase nenganda, ítarattú honó ekkán athá uthá nai de yiánlla buli, ítarare fusár asár gorér, yar bade dase Lawakar kanun mozin dase ítarare iye goríbo en hóbor. Lawakar upore mozin, immigration-or kanun mozin dase ítarare zorimana goríbo en hóbor. Yián ise lekí de AOD Daing hoó de, AOD Daing or maze, e bosór 2023 or maze, eriya January macor maze bole, January, adde June or maze, nengandar endilla honó athá uthá sára manúic eriya, mani January ttu loiyóre June foijjonto, nenganda honó athá uthá sára endilla manúic 400 foijjonto, 400 ttunor beci manúic, mani dóra giyé, to 300 maincóre dase Lawakar kanun mozin dase ítara, mani, ziyól maijjé, aiyé yó goijjé, en hoó de eriya buli zana giyé en hóbor. Toi goto dase 2022 or maze yó, AOD Daing or maze dase nenganda athá uthá sára dase manúic 500 ttunor beci manúic dase dóra foijjé de endilla asé, en hoiyóre lekí de eriya. Toi hoóidde mor bái en, engori nizor koumor murubbi ókkol óite, nizor koum óite, duniyar dase community óite, engori mana gorédde. nizor Rohingya koumore tuáñra de asé mumikká komse kom ICJ r mamalar faisala yían óile entezar goró. Ere bútore onorá honikká endilla Malaysiar wagaira ke zaibolla cokkor no loiyó, tiañ foicá diyóre de asé, tiañ foicá híno hótom. Onorár zano hótom, onorár izzot hótom. Yar agottú onoráttu bekkúnottú hóbor asé, añárattú bekkúnottú hóbor asé. Bormar maze zaiyóre zin dóra foijje manúic ín de asé, Lahokar kanun loi dóriyóre de asé, ítara ódo ziyól maijje, 4 bosór, 5 bosór endilla ziyól maijje. Gura gura fuaindóre ódo ziyól maijje de endilla asé. Tóile ín át só gusaiyóre de asé, onorá añára moot kini de, musibot kini de endilla. Añára hotá no buzí de mumikká ekkán ICJ r ekkán mamala, ziyán komse kom, yíanor maze ki faisala ó, za hoilé yar bade zaiyum gori. Hé, e buztane, hé demakkan honikká tu nai, tiañ foicá diyóre de asé dalalor cokkorot fori. Tiañ ó sum, ki hoó de, dari ó sum, hori ó sum, Rohingya zubanor ekkán mesal hoó de, dari ó sum, hori ó sum. Ehón dari ar de hori no, zanot de sum, uzar gidi, zano moro bái, ín añáttu buzón sa. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzí fela toufik douk. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum.